วัสดีชาวมายาทุกท่านนะครับสำหรับวันนี้นะเราก็จะมาทำ10สุดยอดสมาร์ทโฟนแห่งปีนี้นะครับก็เดี๋ยวเราเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเราไปดูกันครับว่า10สุดยอดสมาร์ทโฟนแห่งปีนี้จะมีอะไรกันบ้างครับแล้วก็เดี๋ยวเรามาเปิดแฟ้มนะครับ10สุดยอดสมาร์ทโฟนซึ่งเป็นโพลล่าสุดของปีนี้นะครับผมก็คัดมาเรียบร้อยแล้วก็เรามาดูกันเลยดีกว่านะว่า10สมาร์ทโฟนแห่งปีนี้จะมีอะไรกันบ้างนะครับโอเคเรามาเริ่มที่อันดับที่10นะครับอันดับที่10นั่นก็คือ Nokia Lumia 1520นะครับเรามาดูสเปคกันนิดนึงครับก่อนที่จะเข้าไปชมทีเซอร์ซึ่งทุกรุ่นนะครับตั้งแต่อันดับ10ถึงอันดับ1เราจะอธิบายถึงสเปคข้อดีข้อเสียนิดนึงแล้วก็เดี๋ยวเราจะเข้าไปชมตัวทีเซอร์ที่ว่าในงานเปิดตัวกันนะครับโอเคก็เรามาดูที่ตัวแรกนั่นก็คือ Nokia Lumia 1520นะครับซึ่งพูดว่าเป็นสมาร์ทโฟนตัวสุดท้ายของโนเกียนะก่อนที่จะถูกเปลี่ยนแบรนด์มาเป็น Microsoft ก็มาดูสเปคกันนะครับว่าสำหรับตัวนี้จะมีอะไรกันบ้างสำหรับตัว Lumia 1520นะครับจะมีหน้าจอขนาด6นิ้วนะครับเป็นPreview Display นะครับแล้วก็จะเป็นใช้ CPU เป็น Snapdragon 800นะครับ Quad Core CPU ความเร็วอยู่ที่ 2.2 GHz กล้องหลังนะครับจะมาพร้อมความละเอียดอยู่ที่20ล้านพิกเซลเป็นกล้อง Preview เหมือนกันนะครับแล้วก็กล้องหน้า 1.2 ล้านนะครับตัวนี้ข้อดีนะครับข้อดีสำหรับตัวนี้เป็น Windows Phone มันเป็นหนึ่งในตำนานของ Windows Phone ก็ว่าได้เพราะว่ามันเป็นตัวสุดท้ายแล้วก็เป็นหน้าจอรู้สึกว่าจะเป็นตัวที่หน้าจอใหญ่ที่สุดในบรรดา Lumia ตัว flagship นะครับส่วนข้อเสียก็จะมีเรื่องซอฟต์แวร์นิดหน่อยเรื่องแอปพลิเคชันที่จะรองรับนะครับโอเคก็สำหรับอันดับที่10นะครับก็เดี๋ยวเราไปชมกันนะว่าทีเซอร์ของ Lumia 1520เป็นยังไงครับชมกันเลยครับอันดับที่10ผ่านไปแล้วต่อไปมาดูอันดับที่9นะครับอันดับที่9นั่นก็คือ Xiaomi Mi 4นะครับหรือคนไทยเขาเรียกXiaomi Mi 4นะเป็นบะหมี่ตัวที่4ของ Xiaomi นั่นเองนะสำหรับตัวนี้นะก็เป็นสมาร์ทโฟนแฟลกชิพจากทางXiaomi นะครับเรียก Xiaomi แล้วกันจะได้ไม่มีปากเนาะสำหรับตัวสเปคที่มาให้กับตัว Xiaomi Mi 4นะครับก็จะเป็น Snapdragon 801ความเร็ว 2.5 GHz นะครับมีกล้องหลังขนาด 13 ล้านพิกเซลเป็นเซนเซอร์ของ Sony นะเป็น CMOS sensor นะครับตัวกล้องหน้าขนาด 3 ล้านพิกเซลนะครับหน้าจอขนาด 5 นิ้วเป็น Full HD นะครับแล้วก็แรมที่มีมาให้คือ3 GB นะครับสำหรับข้อดีตัวนี้นะเป็นสมาร์ทโฟนแฟลกชิพที่สเปคไม่ได้แพงนะครับสเปคหรูแต่ว่าราคาถูกนะครับโดยราคาจะอยู่ที่ประมาณถ้าว่าเข้าในเมืองไทยที่เป็นเครื่องหิ้วจะอยู่ประมาณ 13,000 ถึง 14,000 นะครับโดยสตอเรจก็จะมี16 32 64ให้เลือกเหมือน iPhone เลยนะครับซึ่งการดีไซน์ต่างๆถือว่าใช้ได้เลยทีเดียวนะครับบอดี้เป็นอลูมิเนียมแล้วก็ด้านหลังจะเป็นพลาสติกนะครับก็ถือว่าสวยงามมากนะครับสำหรับตัว Xiaomi Mi 4นะครับโอเคก็ข้อดีราคาถูกสเปคแรงนะครับข้อเสียก็อาจจะมีเรื่องการรับประกันนะเพราะว่าเริ่มเป็นเครื่องหิ้วก็ต้องตอบโจทย์ก็ตรงว่าต้องเข้าใจว่าเป็นเครื่องหิ้วก็ต้องประกันต้องขายนะครับแต่ว่าอะไรก็มีนะครับมีแต่ว่าต้องเข้าตามร้านที่เขารับซ่อมนั่นเองนะครับโอเคก็สำหรับตัว Xiaomi Mi 4ก็มีประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเราไปชมทีเซอร์กันเลยชมกันเลยครับ เ
อันดับที่ 8 ก็คือ OnePlus One นะครับ OnePlus One ก็เป็นสมาร์ทโฟนตัวแรกจากทาง Cyanogen นะครับก็ซึ่งหลายๆคนอาจจะรู้จักกันดีสำหรับ Cyanogen Mod นะครับก็เป็นลอมจากทางอเมริกาที่ว่าเป็นหนึ่งในลอมที่ดีที่สุดในโลกนะครับเป็นลอมคัสตอมก็โดยทางCyanogen ก็ได้ทำการเปิดตัวสมาร์ทโฟนที่พูดได้ว่าเป็นสมาร์ทโฟนตัวแฟลกชิพตัวคิลเลอร์แฟลกชิพนั่นเองเพราะราคามันถูกแล้วก็สเปคสูงครับโอเคก็มาดูสเปคกันเลยนะครับตัวนี้ใช้เป็น CPU Snapdragon 805 นะครับความเร็ว 2.3 GHz นะครับตัวกล้องหลัง13 ล้านกล้องหน้า5 ล้านมาพร้อมหน้าจอขนาด 5.5 นิ้วเป็นหน้าจอ Full HD แล้วก็แรม3 GB นะครับข้อดีตัวนี้ราคาถูกนะครับแล้วก็บอดี้ด้านหลังสามารถสั่งคัสตอมได้เป็นฝาหลังเป็นไม้ไผ่เป็นเนื้อทรายเป็นเนื้อด้านเนื้อเงาสามารถสั่งคัสตอมได้นะครับซึ่งในไทยที่เห็นมาจะเป็นเนื้อด้านนะครับเป็นเนื้อด้านข้างหลังจะเป็นเหมือนเม็ดทรายละเอียดอยู่ข้างหลังนั่นเองส่วนข้อเสียตอนนี้ที่ว่าเคยเล่นมานะครับก็ยังไม่เห็นกับข้อเสียเท่าไหร่แต่จะมีเรื่องบั๊กนิดๆหน่อยๆซึ่ง Cyanogen ก็เริ่มแก้บั๊กให้เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับตัว OnePlus One แล้วก็มีข่าวลือออกมาว่าจะมี OnePlus 2 แต่มันก็มีอีกข่าวหนึ่งจะทำ OnePlus Mini ก็คือสมาร์ทโฟนของ OnePlus แต่ว่าจะเป็นตัวไซส์เล็กนะครับก็ต้องมาดูอีกทีนึงว่าปีหน้าจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงสำหรับ OnePlus นะครับแต่ว่าตอนนี้ก็ยังยอดขายดีอยู่นะครับเราก็เลยยกยอดให้เป็นอันดับที่ 8 ในปีนี้นะครับโอเคก็เดี๋ยวเราไปชมทีเซอร์ของ OnePlus One กันครับชมกันเลยโอเคครับก็อันดับที่ 7 นะครับก็ต้องยกให้กับแบรนด์นี้ซึ่งมันมาแรงมากนะครับในปีนี้นะครับนั่นก็คือ Motorola นะครับ Moto X นะครับเป็นเจเนอเรชันที่ 2 แล้วนะครับซึ่งได้ทำการเปิดตัวไป Moto X ก็เป็นหนึ่งในสมาร์ทโฟนคัสตอมที่ได้รับการสนับสนุนเป็นอย่างมากในโลกของเรานะครับก็เรามาดูสเปคกันดีกว่านะครับสเปคตัว Moto X ตัวเจเนอเรชันที่ 2 นะครับก็จะเป็น Snapdragon 805 2.5 GHz มาพร้อมกับกล้องหลัง13 ล้านกล้องหน้า5 ล้านแล้วก็หน้าจอขนาด 5.2 นิ้วเป็นFull HD Display นั่นเองนะครับก็ข้อดีนะครับก็จะคล้าย OnePlus One ตัวเมื่อกี้นะครับ
ก็คือสามารถสั่งคัสตอมสีสั่งคัสตอมพื้นผิวลักษณะของตัวบอดี้ได้นะครับสามารถสั่งคัสตอมตัวเวลาบูสต์สกรีนได้วอลเปเปอร์รันชื่ออะไรต่างๆตัว UI สามารถสั่งคัสตอมได้นั่นเองนะครับก็ได้มีที่เห็นมาก็ถือว่าใช้ได้นะครับส่วนข้อเสียก็เรื่องแบตเตอรี่นะครับที่ให้มาจำนวนจำกัดไม่คุ้มค่ากับสเปคนั่นเองนะครับก็จะมีประมาณนี้นะก็เดี๋ยวเราไปชมทีเซอร์ตัว Moto X กันเลย Wake up, buddy. Send WhatsApp. Great, I'll send that now. Thanks for coming in. Sorry, the meeting's moved. Choose how it looks. Choose how it works. Choose how it fits into your life. Moto. Choose choice. โอเคครับก็อันดับที่6นะครับก็คือ LG G3 นะครับเป็นสมาร์ทโฟนตัวแฟลกชิพจากทาง LG นั่นเองนะครับก็พูดได้เลยเต็มเปล่าว่าชอบนะครับเป็นอีกหนึ่งสมาร์ทโฟนในรอบปีนี้ที่ผมชอบนะครับซึ่งทุกอย่างมาลงตัวหมดนะครับโอเคก็เดี๋ยวเรามาดูสเปคกันหน่อยนะครับ Snapdragon 801 2.5 GHz นะครับหน้าจอ 5.5 นิ้วนะเป็น 2K Display นะครับหรือลองจากตัว 4K นั่นเองก็คือครึ่งนึงของ 4K นั่นเองนะครับโอเคต่อไปกล้องหลัง13ล้านนะกล้องหน้า 2.1 ล้านพิกเซลตัวนี้มีแรม2 GB นะครับต้องเสียดายตรงนี้นิดนึงนะครับซึ่งชาวบ้านชาวช่องเขาไป3 GB แต่ผมก็ชอบนะครับแรม2 GB ก็ไม่ใช่ว่าน่าเกลียดนะสำหรับตัวแรม2 GB โอเคฟีเจอร์ข้อดีนั่นก็คือเลเซอร์โฟกัสนะครับการโฟกัสรูปที่รวดเร็วทันใจมาก 0.024 วินาทีนะครับในการโฟกัสรูปแล้วก็ข้อเสียไม่รู้นะครับบอกได้เลยว่าไม่รู้แต่เรื่องจะมีพวกบั๊กนิดหน่อยนะส่วนใหญ่จะเป็นบั๊กแทบทุกรุ่นนะครับอันนี้ว่าเป็นบั๊กแล้วกันเนาะโอเคมีฟีเจอร์เลยตัวเรีย LG จะเด่นเรื่องเรียคีย์ไม่ใช่ไอติมที่ว่าเรียนะเรียคีย์ก็คือปุ่มด้านหลังนะครับก็เดี๋ยวไปดูในทีเซอร์มันจะมีบอกว่าอะไรคืออะไรนั่นเองนะครับโอเคก็เดี๋ยวเราไปชมทีเซอร์ของตัว LG G3 กันเลยครับไปชมกันเลย
บไปสำหรับอันดับที่6ผ่านมาครึ่งทางแล้วสำหรับตัวนี้คือครึ่งทางของเรานั่นก็คืออันดับที่5นะครับอันดับที่5นั่นก็คือ HTC One M8 หรือ M8 นั่นเองนะครับก็ HTC One ก็เป็นอีกหนึ่งแบรนด์อีกหนึ่งสมาร์ทโฟนที่ผมชอบรองจากสูงกว่าตัว LG G3 นะครับโอเคก็มาดูสเปคกันเลยนะครับตัวนี้หน้าจอขนาด5นิ้วนะเป็น Full HD อยู่นะครับยังไม่เป็นหน้าจอแบบ 2K อะไรอย่างนี้เนาะแรม3 GB นะครับกล้องหลัง4 Ultra Pixel นะครับก็ต้องอธิบายคำว่า Ultra Pixel นั่นก็คือกล้องที่มีเปลี่ยนจากปกติจะเป็น Mega Pixel หรือ MP ครับตัวนี้จะเป็น LP นะครับคือ Ultra Pixel จะมีตัวเซ็นเซอร์ที่รับแสงมากกว่าตัวกล้องเซ็นเซอร์กล้องธรรมดานะครับ4 Ultra Pixel นะครับถ้ามาแปลงเรื่องความสว่างแล้วก็อะไรก็จะอยู่ที่ประมาณ8 ล้านพิกเซลหรือว่าประมาณ13นั่นเองนะครับส่วนกล้องหน้าให้มา5 ล้านพิกเซลนะครับเซลฟี่แบบไวๆกันเลยนะครับโอเคข้อดีตัวนี้นะครับจะเป็นบอดี้อลูมิเนียมนะครับแล้วก็มี Sense UI เวอร์ชัน 6.0 ส่วนข้อเสียเหรอน่าจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องความละเอียดของภาพนะครับเพราะว่าตัว Ultra Pixel มันก็จะไม่ได้เปรียบกว่า Mega Pixel สักเท่าไหร่นะครับจะได้เปรียบตรงที่ความเข้มของแสงนั่นเองโอเคครับก็เดี๋ยวเราไปชมทีเซอร์ของ HTC One M8 นะครับลืมบอกไปข้อดีมีเยอะเลยเนี่ยลืมพูดไปเลยมี Duo Camera นะครับเป็นสมาร์ทโฟนตัวแรกที่ใช้กล้องคู่แบบเป็นเซ็นเซอร์คู่นะครับแล้วก็จะวัดแนวลึกแนวตื้นของตัวเนื้อภาพได้แล้วก็จะมีบูมซาวด์ลำโพงสเตอริโอที่กระหึ่มไม่แพ้ใครนะครับแล้วก็มันจะมีรุ่นหนึ่งที่ใช้เป็นลำโพงของ Harman-Kardon นะครับโอเคก็เดี๋ยวเราชมทีเซอร์ของตัว HTC One M8 กันเลยครับชมกันเลย The HTC One M8's high-quality metal unibody design exudes premium craftsmanship and quality. With motion launch, answer calls without pressing any buttons. Try U-Focus to highlight and change focus on a photo even after you've taken the shot. Play with Foregrounder to put the focus on the subject by applying an effect on the background. Choose one from the available seasons to add an animated seasonal effect to your photos. The HTC One M8. See it, feel it. แบบต่อไปนั่นก็คืออันดับที่4นะครับ4นั่นก็คือ Sony Xperia Z3 นะครับสำหรับตัวเจ้า Xperia Z3 นะครับจะมาพร้อมกับ CPU Snapdragon 805นะครับ 2.5 GHz กล้องหลัง 20.1 ล้านเมกะพิกเซลก็คือ20 ล้านพิกเซลนั่นแหละนะครับกล้องหน้า3 ล้านพิกเซลนะครับหน้าจอขนาด 5.2 นิ้วเป็น Thai Luminous Full HD นะครับแล้วก็แรมให้3 GB นะครับข้อดีตัวนี้กล้องชัดภาพสวยแล้วก็ลบความสบประมาททั่วเขาเรียกว่าจากหลายๆผู้สื่อข่าวนั่นเองนะครับส่วนข้อเสียก็จะเป็นเรื่องซอฟต์แวร์ภายในนิดหน่อยนะครับอีกอย่างหนึ่งข้อดีคือกันน้ำลึก2 เมตรแล้วนะครับโดย Sony ตัวรอบนี้นะครับก็จะเปิดทั้งหมด4 ตัวนะมี Sony Xperia Z3 Compact แล้วก็แท็บเล็ต Z3 Compact แล้วจะมีSmart Watch ตัวเวอร์ชัน3นะครับโอเคก็เดี๋ยวเราไปชมทีเซอร์ของตัว Sony Xperia Held a flame on the beach. It made me glow. Made a fire underneath, and it made me glow. Followed you but couldn't breathe. I told you so. I saw. Okay, Google. Cafe. Right out for me. You made me glow. You made me glow. You made me glow. Don't settle for good. Demand great.
The new Xperia Z3 series and smartwear from Sony. โอเคครับก็เหลืออีก3อันดับสุดท้ายเราก็มาต่อที่อันดับ3กันเลยนะครับอันดับที่3นั่นก็คือ Samsung Galaxy Note 4 ครับหลายคนอาจจะคิดSamsung จะติดอันดับหรือเปล่าติดครับเป็นอันดับที่3เลยนั่นก็คือ Samsung Galaxy Note 4 นะเป็นเวอร์ชันที่ 4 แล้วที่ออกมาในรอบ 4 ปีเนี่ยครับก็โดยตัวนี้จะใช้ CPU เป็น Snapdragon 805 2.3 GHz แล้วก็จะมีอีก1รุ่นที่จะใช้เป็น Exynos 5430 นะครับแล้วนั่นเป็น Octa Core นะครับแรม3 GB นะครับแล้วก็กล้องหลังขนาด16ล้านพิกเซลเป็นเขาเรียกอะไร OIS Cell อะไรของเขานั่นแหละนะครับแล้วก็หน้าจอขนาด 5.7 นิ้วนะครับเป็น 2K Display เหมือนกันนะครับสำหรับตัวข้อดีนะครับก็จะเป็นเรื่องฟีเจอร์เรื่องคอมมานด์อะไรต่างๆนะครับแล้วก็จะเป็นเกี่ยวกับเรื่องบอดี้ที่เป็นอลูมิเนียมนะครับซึ่งก็เห็นว่า2รุ่นตอนนี้มี4รุ่นแล้วในปัจจุบันคือ Alpha Note 4 Note Edge แล้วก็มีตระกูล A3 A5 อะไรอย่างนี้นะครับโอเคก็เดี๋ยวข้อเสียอาจจะเป็นเรื่องวัสดุนะครับยังไม่เพอร์เฟกต์พอนะครับสำหรับหลายๆท่านที่คอมเมนต์มานะครับแล้วก็ในอีเมลมานิดนึงหลายๆท่านยังบอกว่าบอดี้ยังไม่เหมือนอยากได้แบบฟูลอลูมิเนียมนะครับก็คือปากเป็นอลูมิเนียมด้วยนั่นเองนะครับโอเคก็เดี๋ยวเราไปชมทีเซอร์ของ Samsung Galaxy Note 4 กันเลยครับ
ก็เหลืออีก2อันดับสุดท้ายนะครับเราก็มาต่อกันเลยแล้วกันอันดับที่2นั่นก็คือ Nexus 6 โอเคนะครับก็เป็นสมาร์ทโฟนตัวที่6จากทาง Google ที่ได้ทำการออกแบบจัดสเปคแล้วก็ราคาก็รุ่นนี้ก็สูงเอาเรื่องนะครับไม่เหมือนรุ่นอื่นๆนั่นเองสำหรับตัว Nexus 6 ก็เป็นเจเนอเรชันที่6นะครับก็มีNexus 1 Nexus S Galaxy Nexus Nexus 4 Nexus 5 แล้วก็มา Nexus 6 นั่นเองนะครับ Nexus 6 มีสเปคดังนี้ครับ Snapdragon 805 2.5 GHz กล้องหลัง13ล้านกล้องหน้า5ล้านแล้วก็หน้าจอ 2K ขนาด 5.6 นิ้วแล้วก็แรม3 GB นะครับข้อดีตัวนี้คือแฟลชแบบใหม่ปกติแฟลชสมาร์ทโฟนทั่วไปจะเป็นแบบ LED flash แต่ตัว Nexus 6 จะมีแฟลชที่เหมือนของ Moto X ที่เราพูดไปแต่ผมลืมบอกก็คือ O-ring flash นะครับจะเป็นแฟลชที่เป็นกลมๆนะครับอยู่รอบนอกของตัวเซ็นเซอร์กล้องนั่นเองนะครับส่วนข้อเสียตัวนี้ก็คือราคาแพงไปนิดนึงนะครับแต่ว่าก็ราคาก็ยังถูกในบรรดาแฟลชชิปทั่วไปนั่นเองหน้าจอนะครับ 5.6 นิ้วก็ถือว่าใหญ่แล้วก็เป็นหน้าจอ 2K display ก็ถือว่าคุ้มค่าคุ้มราคาครับส่วนกล้องก็ถือว่าโอเคใช้ได้นะครับโอเคก็เดี๋ยวเราไปชมทีเซอร์จากทาง Moto นะครับโดยจะมีทีเซอร์ตัว Moto X Motorola Nexus 6 ให้ชมกันนะครับโอเคไปชมกันเลย Sorry. Sorry. I'm just. Remember back in school, when you either invited the new kid over to your table, or you didn't? If you did, that was a cool move. That was an and move. And moves take guts, but they can mean everything. Their and move is to put wings on a bicycle. Now, we fly. When enough people have an and view, the world changes. Forever. If you think about it, you're only here because of an and moment. Opening yourself up isn't easy, but when you do, it's hard to forget, because it leads to something new, something better. That's why we need this, and them, and you. Yeah, you, watching this right now, because everyone doing the same thing won't move us forward, but everyone doing their own thing, together, can. เย้นะครับโอเคเหลืออันดับสุดท้ายอันดับที่1จะเป็นแบรนด์ไหนไปไม่ได้แล้วก็จะเป็นแบรนด์เป็นรุ่นไหนไปไม่ได้นอกจากเจ้าตัวนี้นะครับซึ่งมันก็มีข่าวมาในช่วงสัปดาห์นี้สูงมากเรื่องการใช้แรงงานจากทางประเทศจีนแบบไม่ได้พักไม่ได้ผ่อนเลยนะก็โดยสำนักข่าว BBC นะครับก็มีการเผยแพร่ข่าวมาเดี๋ยวคืออยากจะไปสรุปข่าวในประจำสัปดาห์ในสัปดาห์นี้นั่นเองนะครับก็เดี๋ยวผมจะจัดการให้นะครับโอเคก็สำหรับอันดับที่1ของปีนี้นะครับ
นั่นก็คือ Apple iPhone 6 และ 6 Plus นะครับขอควบเป็น2รุ่นเพราะว่ามันเป็นแบรนด์เดียวกันเนาะโอเคสำหรับตัว iPhone 6 และ 6 Plus นะมีขนาดหน้าจอคือ5 นิ้วแล้วก็ 4.7 นิ้วนะครับแล้วก็กล้องหลังขนาด8 ล้านพิกเซลเป็นเซนเซอร์แบบใหม่เนาะแรม2 GB แล้วนะครับสำหรับตัว iPhone 6 แล้วก็ CPU เป็น Apple A8 64 บิตซึ่งเขาบอกว่าประหยัดพลังงานมากขึ้นทำงานได้เร็วขึ้นประมวลผลด้านกราฟิกดีขึ้นแล้วก็ความร้อนน้อยลงแล้วก็เรื่องแบตเตอรี่อยากพูดได้เปล่าว่ามันแน่นหนาขึ้นเนาะแล้วก็เรื่องความประหยัดถือว่าเวิร์คขึ้นครับโอเคข้อดีนะก็คือหน้าจอใหญ่แล้วนะครับบอดี้สวยขึ้นนะครับแล้วก็เรื่องข้อเสียก็จะมีบั๊กนิดๆหน่อยๆก็ Apple กำลังแก้ไขอยู่นะครับส่วนข้อดีอย่างนึงคือ Fingerprint นะครับมันก็มีแต่ iPhone 5s แล้วเนาะนะครับ iPhone 5s ที่ผมไม่ให้ติดในอันดับนั่นก็คือมันเป็นรุ่นของปีที่แล้วนะครับก็อยากเอาอัปเดตตัวใหม่ล่าสุดนะครับยังมีอีกหนึ่งรุ่นที่ผมอยากพูดถึงแต่ว่ายังไม่ถูกขายอย่างจริงจังนะก็ขอรวบยอดไปในปีหน้าแล้วกันนั่นก็คือ Oppo N3 นะครับตัวนี้ก็ถือว่าเป็นสมาร์ทโฟนที่อีกหนึ่งรุ่นที่น่าสนใจนะครับในปีหน้าก็อย่าลืมติดตามชมกันนะครับโอเคก็เดี๋ยวเราไปชมทีเซอร์ของ Apple iPhone 6 แบบประมาณนาทีกว่าๆนะครับโอเคก็เดี๋ยวไปชมกันเลย A truly great product is ultimately defined by the integration of its hardware and software. Developing an iPhone with a larger and more advanced display launched one of the most significant design and engineering efforts since we introduced the original product. With a 4.7-inch display, iPhone 6 becomes taller and wider. We made the design dramatically thinner while developing a smooth, continuous surface that is comfortable to both hold and use. We're also introducing iPhone 6 Plus with a larger 5.5-inch display. And with the same continuous surfaces and seamless material transitions as iPhone 6, it's very thin. By creating iPhone 6 and iOS 8 together, we've optimized the physical design to enhance software features. The cover glass extends beyond the top surface to seamlessly join the aluminium unibody. The result is hardware and software defining a truly singular experience. The way people experience their iPhone has always started with the display. So we wouldn't introduce a larger display until we could make one that was great. The Retina HD display is the most advanced iPhone display we've ever designed. On this high-resolution screen, you can see deeper blacks and sharper text. With new dual-domain pixels, you see more accurate color at wider viewing angles. To deliver these qualities, we implemented an advanced process called photo alignment. Better aligned pixels deliver a superior viewing experience. The new state-of-the-art Apple-designed AA chip continues our legacy of designing powerful and power-efficient chips. It features second-generation 64-bit desktop-class architecture. The new chip is smaller, yet it's faster, and it's got better graphics while also being more energy efficient. So you can do more for longer periods of time without compromising performance or battery life. We've added an M8 motion coprocessor, which works in a low-power mode to efficiently measure your fitness activity throughout the day. And with the addition of a barometer, it can even track the elevation you gain while you're doing things like climbing stairs. iPhone is the world's most popular camera. So we feel a responsibility to continue improving the experience of taking photos and making videos with iPhone 6. The 8-megapixel iSight camera has a new sensor featuring focus pixels, which provide a better, faster focus. A new exposure control in iOS 8 lets you adjust shots before you take them for improved color and detail. iPhone 6 Plus features optical image stabilization. This uses a gyroscope to compensate for the movement of your hand.
software that intelligently fuses short and long exposures to create sharper images. With more people relying on their iPhone for taking video, we've added more advanced video capabilities to iPhone 6. The new camera shoots beautiful 1080p HD video at 60 frames per second. Continuous autofocus provides constant focus as you capture your video. Cinematic video stabilization helps your shot remain steady. And you can capture amazing super slow motion video at 240 frames per second. An all-new time-lapse mode allows you to create videos with one simple touch. With iPhone 6, you can shoot HD video and then watch your stunning results on the Retina HD display. With iPhone 6, we're introducing Apple Pay, a fast, easy, secure mobile payment system. It's much better than carrying around cash and credit cards. You simply pay by placing your finger on the Touch ID. There's no need to open a special app or even wake your iPhone. You can also make one-touch purchases without having to enter credit card or shipping information. With iPhone 6, everything is faster. And that includes some great advancements we've made in wireless performance. Faster LTE enables much faster download speeds at up to 150 megabits per second. There are 20 LTE bands, significantly more than any other smartphone. So you can connect in more places around the world while roaming. With iPhone 6 and iPhone 6 Plus, we've taken the time to do the deep engineering, to design and develop two entirely new iPhones. More significant than just bigger and better displays, the design has never been so compelling, undoubtedly making this the biggest advance in the iPhone since we launched the original. Action โอเคครับก็ผ่านไปแล้วครับสำหรับ10สมาร์ทโฟนแห่งปีเรามายาทีก็ต้องคู่กับเทคโนโลยีนะครับเราก็มาดูอีก10เทคโนโลยีนะครับผมขอตีรวดยาวแล้วก็เดี๋ยวเอาไปลงพวกทีเซอร์เราจะลงไว้ทีหลังแล้วกันเนาะโอเคก็เรามาดูอันดับที่10นะครับคือ Android Wear นะ Android Wear คือระบบปฏิบัติการสำหรับ wearable device หรืออุปกรณ์สวมใส่นั่นเองครับก็มีทั้ง Smart Watch Smart Glassหลายๆอย่างนะครับ Smart Ring ด้วยนะครับโอเคก็เดี๋ยวไปดูทีเซอร์นะสำหรับตัว Android Wear ก็มีความสามารถพิเศษมากมายนะครับสรุปข่าวสัปดาห์นี้เวอร์ชันใหม่มามีแน่นอนนะครับเป็นรอฟังตัวแล้วกันอันดับที่9คือ Android Auto นะครับ Android Auto คือระบบปฏิบัติการที่ใส่ไว้ในรถยนต์นะครับเป็นระบบปฏิบัติการที่ Google ได้เอา Android มาดัดแปลงเพื่อใส่ในตัวรถยนต์นะเพื่อให้รถยนต์เป็น Smart Car นั่นเองนะครับต่อไป iOS 8 นะครับก็คือระบบปฏิบัติการของฝั่ง iOS ที่ลงใน iPhone นะครับซึ่งมันก็ลงอยู่ในนี้ด้วยนะครับอันนี้คือเมนบอร์ดนะครับของ iPhone 5s นะครับก็ช่างมันนะโอเคนะครับต่อไปคือ iOS 8 นะครับก็มีหลายเสียงเนาะทั้งข้อดีข้อเสียก็ขอไม่พูดถึงตัวนี้กันก็ข้อดีคือหลายๆอย่างนะครับต่อไปคืออันดับ7ก็คือ 4G Thailand หรือ 4G ประเทศไทยนะครับปีหน้ามาแน่นอนครับ 4G ขึ้น 1,800 เมกะเฮิรตซ์นะครับส่วนที่ใช้ทั่วนี้คือเป็นคลื่น 2001 นะครับก็แล้วแต่โอเปอเรเตอร์จะใช้ในความเร็วขนาดไหนเนาะสำหรับการประมูลมีจัดขึ้นในปีหน้าครับแน่นอน 100% นะครับอันดับที่6ครับคือ 4K Resolution ก็คือความละเอียด 4K นะครับสำหรับเทคโนโลยี 4K นี่ไม่พูดถึงไม่ได้ในปีนี้บูมถือว่าบูมมากนะสำหรับเทคโนโลยี 4K เพราะว่าเป็นหนึ่งเทคโนโลยีที่ทุกหลายๆท่านที่ทำเกี่ยวกับworkstation ต้องการมากนะครับเป็นความละเอียดที่สูงนะ 3,200
90คูณ2440พิกเซลนั่นเองก็ถือว่าสูงเนาะละเอียดมากด้วยโอเคต่อไปคืออันดับ5นะ Fingerprint ครับ Fingerprint เนี่ยก็มาพร้อมกับหลายสมาร์ทโฟนนะไม่ว่าจะเป็น iPhone 5s iPhone 6 Samsung Galaxy Alpha Galaxy S5 Galaxy Note 4 Galaxy Note 8Huawei Assistant Mate 7อะไรในคำนองนี้นะครับก็เป็นที่ฮือฮาสักนิดนึงนะครับสำหรับตัว Fingerprint อันดับที่4ก็คือ Mac OS Maverick นะครับสำหรับ Mac OS Maverick ตัวนี้นะครับที่มีความฮือฮาก็เพราะมันมีรองรับฟีเจอร์หลายๆฟีเจอร์ที่ผมเคยพูดไว้ในสรุปงานไม่แน่ใจว่างานของiPad Air นะครับซึ่งลงไปแล้วก็ไปอ่านในไปดูในนั้นแล้วกลับไปชมอยู่ไม่นานมานี้นี่เองนะครับสำหรับอันดับที่3คือ OLED Display นะครับสำหรับ OLED Display หรือ OLED นะครับก็มีความสำคัญมากนะครับแล้วก็มีที่ฮือฮามากเพราะสมาร์ทโฟนอย่าง Galaxy Now นะครับ LG G Flex นะครับหรือว่า Galaxy Gear หรืออะไรหลายๆอย่างปีนี้ OLED ถูกใช้งานเป็นอย่างมากแล้วก็ไม่พูดถึงไม่ได้นะครับอันดับที่2นั่นคือ Corning Gorilla Glass 4นะครับความสามารถฟีเจอร์ต่างๆก็จะไปอยู่เนื้อความก็จะไปอยู่ในสรุปข่าวประจำสัปดาห์ในสัปดาห์ที่จะถึงนี้ครับแต่ว่าผมก็ขอพูดเกริ่นๆไว้หน่อยว่ามันมีความแข็งแรงมากขึ้นนะครับแล้วก็ความทนทานมากขึ้นนั่นเองมากกว่า Gorilla Glass 3แล้วก็Corning ก็ได้ออกมาประกาศเรียบร้อยว่า Gorilla Glass 4ถูกใช้งานตัวแรกนั่นคือ Samsung Galaxy Alpha นั่นเองครับก็ผมได้ลองใช้แล้วเนาะก็ถือว่าใช้ได้นะครับอันดับที่1ของ The Best Technology in 2014 นั่นก็คือ Android 5.0 Lollipop นั่นเองนะครับสำหรับ Android 5.0 Lollipop นะก็เป็น Android เวอร์ชันที่6หรือ7นี่แหละของจากทาง Google นะครับซึ่งมันถูกออกแบบใหม่ถูกรีดีไซน์ใหม่นะครับก็ที่พูดมามันเคยมีอยู่ในสรุปข่าว EP ล่าสุดหรือ EP ก่อนหน้านั้นไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับก็มาพูดในเล็กน้อยก็คือเป็น Material Design นะครับแบบแฟลตมากแล้วก็มี Android Runtime นะครับสำหรับการทำงานต่างๆนะครับทำงานได้รวดเร็วมากขึ้นแล้วก็มีตัว Power Saving Mode อะไรต่างๆซึ่ง Google ก็ได้พัฒนามาอย่างดีเยี่ยมนะครับในสำหรับ Android 5.0 นะครับโอเคก็เดี๋ยวเราไปชมตัวทีเซอร์ของ10เทคโนโลยีของ2014กันเลยครับ Tech TV Thailand สถานีของคนไอที ขอบอกว่านวัตกรรมที่น่าตื่นตาตื่นใจอีกหนึ่งอย่างนะคะในงาน CES 2013 ครั้งนี้เขาพูดถึงเรื่องของทีวีปีที่ผ่านมาเราคงได้ยินคำว่า Full HD กันเต็มไปหมดแล้วแต่ปีนี้ HD เก็บไว้ข้างหลังค่ะเพราะว่าเขาโชว์เทคโนโลยี 4K หรือว่าจอที่ชัดในระดับเหมือนกับเราดูหนังแบบในโรงภาพยนตร์ยังไงอย่างนั้นเลยทีเดียวนะคะโดยวันนี้เดี๋ยวจะพามานำสิ่งที่ดีสู่ชีวิตด้านในค่ะได้ยินว่าพี่จอนอยู่ข้างในแล้วเดี๋ยวสิตามไม่ทันมาพอดีเลยเอาเลยเร็วเอาละสิตอนนี้มาถึงตรงที่เรียกว่าเป็นจุดสำคัญที่สุดแล้วหวังว่าเราคงจะมีเวลาเพียงพอเพราะว่าเราจะพูดถึงนวัตกรรมเทคโนโลยี 4K จ้ะแน่นอนค่ะเพราะว่า 4K ตอนนี้ในปี 2013 ต้องเรียกว่าเป็นหนึ่งในเทคโนโลยีที่คนพูดถึงมากที่สุดในงาน CES 2013 ก็ว่าได้แต่ให้เราอธิบายคนเดียวคงไม่ได้เพราะเราไม่ได้เป็นคนผลิตเองค่ะพี่จอนและไม่ได้เป็นผู้เชี่ยวชาญเรื่อง 4K ครับแต่ยืนอยู่เคียงข้างผมในขณะนี้ครับคือมิสเตอร์ไมค์ครับผมจากโตชิบ้านะครับ 4K ครับ Let's see our host over there Okay, so tell us exactly what is the beginning of 4K. How did it arrive here? Well, 4K has come about to bring resolution and high definition to a new level, delivering up to 4 times the picture quality of standard high definition. That's going to give that customer, particularly on the larger screen sizes, a much better viewing experience. เขาบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยนะคะตอนนี้ถ้าเกิดเทียบกับจอ HD ทั่วๆไปธรรมดาเนี่ย 4K ชัดกว่าถึง4เท่าเลยทีเดียวค่ะ How is that really possible to do that? I thought we already hit the top with the HD, the full HD. How did it happen?
made the pixels smaller. They put a lot more of them together, particularly in the larger screen television sets. So what you find is they're much more compressed and a lot more. It's going to make a big difference. Particularly what we're showing here is an 84-inch TV. วันนี้เรามีการสาธิต We have a sample that we can comparison behind us at the moment. We do, and what's behind us is actually showing our 4K Ultra HD CEVO engine. So most of what people are watching is 1080p high definition today, full HD, right? So we need to find a way to bring that resolution up, and we're doing that with our CEVO processor. So it's a Toshiba exclusive. We've got a second generation processor that's taking 1080p and up converting it to give you that 4K experience. And that's the demo we have behind us here. So what you demo behind us is like Blu-ray or something? Yeah, it's regular Blu-ray playing, so 1080p content. The set to the left is 1080p and the set to the right is 4K. So we can see the same content playing on both of them. Even with today's video, we're getting a much better picture by going to 4K. ตอนแรกที่สงสัยมากนะคะพี่จอนว่าจริงๆแล้วเนี่ยเทคโนโลยีอย่างจอที่มันชัดขึ้นเนี่ยเราจะต้องทำคอนเทนต์อีกประเภทหนึ่งหรือเปล่าที่มันชัดกว่าบูเลหรือเปล่าแต่ว่าคำตอบของซีก็ชัดเจนแล้วว่าเขาเล่นอยู่บนแผ่นบูเลทั้งคู่นะคะแต่ว่าจอ 4K เนี่ยให้ความคมชัดมากกว่านั่นเอง Toshiba Leading Innovation Tech TV Thailand สถานีของคนไอที Hey, what is up guys, I'm KBHD here, and I've been using the LPX13D build of Android 5.0 Lollipop on my Nexus 5 for the past couple of days, and surprise, I really like it. A couple weeks ago I showcased an earlier build of Android 5.0, the developer preview, back when it was just known as Android L. But now with Lollipop, there are a lot of new features, and this build is as close as we have now to final. So this is a rundown of a lot of the new awesome features that I think people are going to like. So right off the bat, two words you're going to hear a lot when it comes to Android 5.0 are material design. And while that's an entire redesign of all of Android, you can probably sum it up best in one word, which would be animations. Basically everything you touch brings something onto the screen or moves it off. So you know exactly where things are coming from and where they're going, and that's the whole point. So the straight up unlock screen here, or just unlocking into the dialer, will give you an animation, or unlocking into the camera, and you can see the animation shows what you're doing isn't just popping out of nowhere, it's coming from somewhere. And same with the new app drawer, it springs to life out of that button instead of fading in out of nowhere like before. And you'll see a lot more transitions and animations all over the place in Lollipop just like this, so it keeps with the whole theme, and I would actually consider that a feature. It's legitimately helping with creating an intuitive UI, although it still doesn't help that the back button in Android is still just as inconsistent as it has been in previous versions. But there are a lot more helpful animations that you'll notice every time you pick up the phone, which is really cool. And it's also awesome to see these animations really always running at a pretty high, decent frame rate, especially since this is a Nexus 5, a one-year-old phone, and hopefully Android L on older devices or lower end ones will still be just as fast. At least I hope so. So if you're thinking Nexus 6 is going to be too big, looks like Nexus 5 is beginning to look like a steal at under $400. So first off, there's the new Google Launcher, app drawer, and wallpapers, now all material design themed, if that makes any sense. I already showed you the app drawer animation, but check out these new wallpapers here too. Some of them are pretty sweet looking. And I have my favorites, but I'll link a downloadable album in the description right below that like button if you want to check some out too. Next is the notification area, which has also been redone. So you can see all your notifications and obviously all the same functionality as before. But now you have a clear all button, which was gone in the previous build, so thank gosh it's back. And you have another swipe down to get into your quick settings, or a two-finger swipe if you want. So you have your brightness slider, which wasn't there before, that was another click away. And you also have Wi-Fi and Bluetooth toggles, etc. Some new stuff here that wasn't in KitKat. You have a flashlight toggle, which is new, very nice. And a screen orientation lock, again, very useful for many. And a screencast button, which will allow you to screencast to a TV if you have a Chromecast. Also, that second swipe down reveals a bunch of information with that smooth animation again, showing you your time, a clickable alarm text, a clickable battery percentage to show your battery settings,
a clickable shortcut to settings, and a profile switcher. So now you can have multiple profiles on Android on your phone, just like you could on a tablet if you share one. And you can have 2 people signed in, 3 people signed in, or if you want to just let someone borrow your phone for a day or something, give him that guest account, which is basically just like you got a brand new phone. No apps or anything are installed. They can pick their own apps to install, and they don't see any of your media. And then you can just password protect your main account, and you're good. But if you switch back, that'll actually show you that when you get to your lock screen, the lock screen also now shows notifications, which is pretty cool. It's just like in iOS, except swiping them away here doesn't open them and dismisses them. If you want to open one, you actually have to double tap it to open the app. So here's another trick with the notification area. You can hold down any notification to see what app is showing it, and then you can go into that app and go to app settings to change whether or not that app can show you any more. Really useful if some game keeps pestering you to buy the premium version or something annoying like that. There's also now a shortcut to 3 different Do Not Disturb modes when you tap the volume button. So if you leave all, that's just normal, just continues to show all notifications. Priority will only show the most important notifications and your alarms. And when you switch to none, that will not let anything through, not even alarms. It totally silences your phone. So you can pick the amount of time it stays in that mode. So if you have a 45-minute commute, you can have it silenced for the hour that you're driving, and then it automatically turns off. Also, you can choose what priority mode includes. So you can choose to have text messages included or calls included. Basically, customize it to your liking. I always leave on priority mode when I go to sleep so that the only thing that can wake me up is my alarm. So there's also a new look inside some of the stock apps in Android 5.0. The dialer looks very material designy. It's super round, super flat. There are animations everywhere. There's a new in-call look, so if you call someone, and it looks pretty clean. The one thing I don't like is that the hang-up button is now way smaller. I actually liked it when it was a huge full-screen thing, so I could just end a call without thinking, but I guess I'll have to get used to the smaller centered one. And there are other little things all around Android 5.0 really that you might not even notice for a while, even using the phone. A fun one is that the screen off animation is actually, very, very slowly, fading to black and white before it turns off your display. Pretty damn cool that you may not even notice for a while. The new setup process in Android 5 is a lot easier when you first sign into your Google account for the first time, especially if you have two-step authentication. That is a huge improvement. Android Beam now allows you to share any file type, where you could only really share links and images before. And the keyboard in Android is redesigned, and the letter presses look a little bit different from before as well. You can also use NFC or Bluetooth devices like smartwatches, for example, as a trusted device to let you bypass your lock password. They call this Smart Lock, and it works very well. I use it with my Moto 360 all the time. And also now if you have multiple Google Chrome tabs open, all of them will show up as separate activities in your multitasking carousel. So you can open them up or close them by swiping away one by one in here. Oh, and you also notice they kept Google Search available in the multitasking menu as well. I don't know how useful that is, but it's there. The new clock, believe it or not, the clock app changes the color of the background depending on the time of day. So if you're in the middle of the day when the sun's out, it matches the sky and it's all blue. At night, it goes dark purple, etc. I think that's pretty neat. And there's now a battery saver mode that prompts you to turn itself on at about 15%. And once you turn the battery saver mode on, your notification bar and bottom nav bar turn bright orange, so you can't accidentally forget you have the mode on. And this will turn off most of your background data, it turns the vibration motor off, basically turns your phone into a local media player, but hey, it gets you an extra hour or so out of the end of your battery, which can be useful for a lot of people. Now here's one more really good one, screen pinning. So let's say your friend wants to borrow your phone and say, hey, dude, let me borrow your phone, I just want to make a call. And I trust you, friend. I trust that you're going to just borrow my phone and make a call and not buy a $3,000 paper shredder on Amazon 2 minutes later. But if I can guarantee that, if I can guarantee you only use the phone, then that would be really nice. So if you go into security settings and enable screen pinning, you can then go into your multitasking app, pick the app you want to screen pin, let's say the dialer, and then you can pin that app to be the only app that you can use. So then you can confidently hand him your phone knowing that he can't get out of the dialer or do anything else crazy. He can just call someone and that's it. Of course, assuming he doesn't know how to exit screen pinning mode, which is a long press of the back and recent apps button at the same time. But honestly, he probably won't. And I mean, imagine handing this to a kid or something with a game screen pinned.
That sounds like endless entertainment to me. So in summary, it seems like Android L is coming along really well. I was at first worried about the lighter look. Everything seems to be bright white or very pale and light looking compared to the total opposite, which would be hollow of Android 4.0, which was all dark. So it's something we need to get used to, but other than that, I'm liking a lot of what I'm seeing in Android L, and I can't wait to see the final version on the Nexus 6 and the Nexus 9. But until then, I'm going to leave it at that. I can't wait to get the new hardware in hand. Thank you for watching. Leave a thumbs up if you enjoyed, and I'll talk to you guys in the next video. Peace. Cars are integral to the way that people live their lives today. We use cars for taking our kids to school, we use our cars for commuting to work, but when we look at cars today, they're fundamentally disconnected vehicles. People don't want to check their phones at the door when they get behind the wheel. So we partnered with auto manufacturers and technology partners to figure out the best way to bring Android into the car. Today we're announcing Android Auto, which extends the Android platform into the car. Android Auto combines the best of both worlds. You get the connected apps and services on your smartphone with the physical controls that were optimized for driving in your car. We had to go back to the drawing board and really take an experience that was designed for a smartphone and break it down to its bare essentials. We focused it down to the features that the user really needs within the driving space. We've made Google Maps really easy to use for the car. We've got nice, easy to access touch targets and a simplified interface. The voice technology that we're using within the car is super conversational. Your hands are on the wheel, your eyes are on the road. Set a reminder to get gas on the way back to work. Pick up my dry cleaning. Remind me to get tickets on the way home. Google brings you just the right information at just the right time. So when you set reminders while you're driving, your phone will remind you later on, even if you're outside the car. Android developers will soon be able to create entirely new experiences for the car. We're really excited about this opportunity because for us, this is really very much at the beginning. And, we're really going to go on a long journey with this. Taxi! Taxi! That does that? Just got a jellyfish warning. Want to try counting? Let's go to Zuma. Morning, kids! Reply, be there in 2. There it is. Okay, Google, what's the Syracuse score? Yay! Woo! Okay, Google, open garage. Hey, what's up everyone, it's Justin here, and today I wanted to give you a quick overview of iOS 8. So in this video I would like to give you a general overview, some of the more key features that were introduced by Apple today. Of course, I won't be covering everything and I won't be going in full detail of everything. Instead, I would like to give you a general overview and what you will notice on an everyday use. So the first thing you're going to notice is that on the home screen there really isn't a new visual look to iOS 8. That came in iOS 7 and we didn't really expect anything major in terms of the visuals to be changed in iOS 8. Instead, they brought in many new features and more functional changes in iOS 8, a lot of which we have seen previously in Android or the jailbreak community. So the first thing I'm going to show you is the messages. As you can see, there is the camera icon and the microphone icon along the top, and by holding on that for a second, you just need to drag to the top and talk, say anything you want for your voice message, release it, and it will send that. You can also do the same with photos very quickly, just slide up, it'll take the photo or video very quickly and easily. And in a way, it definitely embraces the concept of Snapchat integrated into iMessage.
Another cool thing is that you're able to reply to messages as they come up, and you will also notice that the keyboard has changed drastically, and ever since the launch of iOS, the keyboard has remained mostly the same. In fact, there is support for third-party keyboards such as Swipe. It also brings functionality such as predictive text, and it even looks at your messages and predicts what you would like to say next, so it is really just much more efficient in general. Within different messages, it is also giving you options to turn on Do Not Disturb. As you can see, I have that on for my mom temporarily as I'm trying to record this video. In fact, you can also send your current location if you're hoping to meet up with some friends, or have it on temporarily so they're able to find you, for example. Sliding down the notification tab, they have kind of simplified a little bit. Instead of having the today notifications and missed notifications, they have cut it down to 2. In fact, you're also able to reply to messages like we saw before, and the same goes for your lock screen. You're able to reply your messages from there. And in the today view, you're able to edit that and even open up to developers to make their own widgets that are interactive within the notification center. Lifting up our control center, you can see things here have pretty much stayed the same, although there are some small tweaks visually to the brightness. And in terms of the multitasking, I find it just a little bit snappier actually, and on the top you also have your favorite contacts or your recents, making them very easy to access. However, I wish that they did have the option to kill all apps at once, which we did not see in iOS 8 today. Moving on to the camera, Apple in general has kept it very simple through its time, but there are a few different additional features that they have added now. There is the time-lapse mode, and although there are some third-party apps for that before, it is nice that they have integrated it into the standard camera app now. And through the photos, you also have the option for a self-timer of 3 seconds and 10 seconds, and it even has the LED lights that blink to notify you if you're on the other end of the camera when it would start to take the photo. The focusing obviously has the focus lock, and you can also kind of change the exposure within your image as well. So although it is still rather simple, Apple has kind of given you a few more options within your camera app and also in the editing, which I'm going to show you here. In terms of the share settings, there is also some change there. You can also favorite your photos and have them in its own category. But let's just go to a random photo here, and in the editing, you have the option to change the exposure, the contrast, and kind of go further in terms of editing your photo. So for photo enthusiasts out there, you will really love this feature. For the filters, they pretty much do stay the same, and I actually use these quite a bit actually, especially the fade. And in the crop, you can now rotate your images, which is something that I find myself wanting for quite a while. So now moving on to Siri, there are also some improvements here. You can activate it by saying, "Hey Siri," and that kind of relates to Google Now on Android devices. But as always, you can just hold on the home button and it will take you straight to Siri. It is now a little bit snappier, as I've noticed, and there is also Shazam integration. So you could say, "What is this song?" It will listen to it and it will bring it up. So very convenient in that point. Personally, I'm someone who uses Shazam quite a bit, and a lot of times I actually missed it because I'm trying to get into the app. In the settings, you can see the visual side pretty much has remained the same as expected, but if you go deep into your usage settings, going into your battery will reveal what is taking up your battery. So in my case, it is YouTube and messages. I use those all day long, and this is kind of something that we have seen on Android over the years in terms of what is taking up the most power, so you can kind of control that accordingly. With iCloud, they have also tried to encourage home sharing, and also they have introduced something called iCloud storage. Back into the messages, something that we also saw was store messages. So a lot of times your phone may be filled up with a whole bunch of random stuff, and a lot of times that is your messages. So you can enable it to delete your messages after a certain amount of time. Moving over to the mail, I would say that they have borrowed some features from Mailbox, which seems to be very popular. You slide it halfway and you have the option for read, trash, or flag the message, and you can see here the reply does seem a little bit different. In Safari, you can also request a desktop site now, because a lot of times the mobile sites are pretty annoying and you're not able to access what you may want to, so by doing so, you can very easily have the site switch to desktop view. Narrowing down to our last few features, there is also the Spotlight search, which can now allow you to bring up Wikipedia, and in some cases you could search up your favorite restaurant or topic or anything, so they kind of just made Spotlight search something that's very easy to access and quicker in general. As rumored, Apple did release its own health app, which really ties into the amount of third-party integration that they really want to encourage this morning.
There's a whole bunch of different things you can add specific to your health needs there and track different things, and I think that is definitely something that a lot of people will use. And you can also actually have your medical ID. So for example, if you have a medical emergency, people will be able to access your health conditions right away. So aside from that, that is pretty much a quick overview of iOS 8. I tried to cover pretty much everything that I would personally take advantage of, and of course there are many more other features that were not mentioned in this video. Another thing that I really want to note was the continuity, and if you're a Mac and iPhone user, that is just probably the best thing that was announced today. The feature that would allow you to kind of be always in sync with your Mac, as personally that is what I work on, and have the ability to access calls and send SMS messages directly from your computer is just really great. And I will conclude to say that iOS 8 is definitely a worthy upgrade if you are someone who enjoyed iOS 7. It definitely brought quite a few different features from the jailbreak community and Android features that I've been always wishing to come on the iPhone. But aside from that, I hope you guys enjoyed this video, and if you would like to get your hands on the iOS 8 beta, be sure to check the links in the description, as I did do a tutorial on that. But aside from that, I'll see you all in the next video. Sometimes, even chatting with your mate can be taxing, especially when your phone What if unlocking your phone was a little more intuitive? The right mate won't make you break a nail over simple things. Better mate, better life. Huawei Ascend Mate 7. Hey, what's up guys? Bill Savage here with MacRumors.com, and today we're going to be taking a look at some of the new features in OS X Yosemite. Now, one of the first things you'll notice about this update is that it looks a lot like iOS. It's much flatter and has a more modern look to it. You'll notice that right away with the dock. It's now 2D, and almost all the icons have been changed to match their iOS counterparts. And not only have the icons been changed, the applications have also been changed to look very similar to what you would find on iOS. These are reminders and calendars. And if we go ahead and open up Safari, you can see this looks very similar to what you would find on an iPhone or an iPad. It takes you right to your favorites page or your frequently visited web pages right away. And on top, we only have one bar. So we have our address bar, and next to that is our bookmarks or our reading list. And then over here on the right, we actually have a tabs button. So when we click on that, it looks almost identical to iOS. So if we open up a whole bunch of tabs here, you can see we hit that tab button, and this is almost identical to what you would find on iOS. Also, a new change that they've made system-wide on OS X Yosemite, you'll see on the right side we no longer have a full screen button. That's been now relocated to the green button here on the left side. So now the green button will put your applications into full screen. So if we hit that, you see the application goes into full screen, and we can go up and get out of there just like that. So the full screen button is gone, and it's relocated to the left side. Now, one of the main design cues that they've taken from iOS and brought to OS X Yosemite is translucency. So you can see that a little bit here in the Safari window. You can see it's orange here a little bit, and then it gets a little bit darker, trying to follow the colors of the actual background. Same thing with the dock, and if we go here to the menu button, you can see that these menus are orange. To give you a better example, we'll go here and actually change our desktop picture. Now when we go into Safari, you can see it's actually green up top and then gets blue as it goes down. Same thing with the dock, it's turned blue, and our menu buttons are green. Now if you don't like this and you find it a little bit distracting, you can actually minimize this by going into General and using dark mode. So the use dark menu bar in dock. If you click on that, it doesn't completely get rid of the transparency, but it'll give you a darker mode and help you focus a little bit better. So the menu bar goes dark as well as the dock. And the next thing we're going to look at here is Notification Center. Now we've had this in previous versions of OS X, but now they've added the Today page. So now we actually have some widgets that we can use here on our desktop, which are really useful. So here you can see I have a calculator widget, and when we want to edit this, just like in iOS, we hit edit, and we can go ahead and add and remove widgets. I'll take the social
add the stock, and we can move these around just like however we want. When we're done, hit done. So this is a really nice addition to Notification Center and makes it really useful, especially on the desktop setting. And right next to Notification Center is Spotlight. This is something that I use all the time, and you can see when we click on that, it no longer appears on the right upper hand corner of the screen. Now appears right there in the middle. So when you click on Spotlight, even though it looks different, it still works the same. All you have to do is start typing. So I started typing Twitter here, and it gave me some suggestions. So underneath that, it gave me a suggested website of twitter.com. It also gave me a Wikipedia article, so if I click on that, it will take me to Wikipedia. But one of the cool things here is that it actually now searches the Mac App Store for apps. So it found the Twitter app, and if I click on that, it will take me there to download it. Very similar to what iOS does on Spotlight now. It could search the store for you to find apps. It can also search the iTunes store. So if I go ahead and type in something like Batman Begins, you can see the top hit is a movie on iTunes, and if you click on that, it'll take us to iTunes and we can buy the movie. Now going back to Twitter, one of the cool things of this new redesign is when you search for actual documents or emails, anything with text in it, you can now see the top hit is a text edit document, and on the right hand side it gives you a preview of what's inside that document. So this is a document that I made called Twitter, where it says @MacRumors and then MacRumors.com obviously. And this is really useful. If you've ever searched for documents on Spotlight before, it never gave you a preview. You would have to actually click on the document, see if that's the one. If it's not, you close it, go back to Spotlight, and repeat. Now with this new preview feature, it's really useful, and it's going to save people a lot of time searching for documents. Something that was introduced when iCloud was released was iCloud Documents. Now this gave applications the ability to save documents into iCloud. But it was a really weird implementation because when you would open up an application like Pages or TextEdit, it would ask you, do you want to save this on your computer or do you want to save it on iCloud? Now if you chose iCloud, that document lived exclusively inside that application. You couldn't access it from anywhere else unless you opened up that application. Now Apple is finally giving us access to all those documents all in one place. So now if we go ahead and open up Finder, there's now an option for iCloud Drive. Now if we click on that, you can see individual folders of all these applications that are saving files to our iCloud. Now iCloud works very similar to Dropbox. This is your storage device on the cloud. So you can access this from anywhere. You can access it from any computer from iCloud.com or any of your iOS devices. You can even drag and drop any file that you want into iCloud Drive. So pictures, movies, other documents, folders, all that can be stored on your iCloud Drive and accessed from anywhere. One of the main features of OS X Yosemite is called continuity. Now continuity allows OS X and iOS devices to actually work together. So you can do things like start an email on your iPhone and then finish it on your computer. You can even send and receive SMS messages or answer phone calls directly from your Mac. Now unfortunately, since this is beta software, these features are not working properly right now, so we're not able to show them to you. But as soon as they do become available and are working, we will make a video showing you how to use them and how they work. And that's it for this video, guys. Those were some of the new features in OS X Yosemite. You can follow us on Twitter @MacRumors. Visit us at our website, MacRumors.com. And if you like the video, please don't forget to subscribe to our YouTube channel. My name is Bill Savage. Thanks for watching, guys. To dance. Can't you see? Tell me why can't you see? I want you here with me all night long, baby. Please tell me, can't you see? I want you here with me. I want you rock that beat.
วัสดีครับวันนี้นายโรมันนะครับพาทุกท่านมางานเปิดตัว LG Curve OLED TV นะครับเป็นครั้งแรกในประเทศไทยนะครับที่มีทีวีชนิดใหม่นะครับเป็นทีวีแห่งอนาคตเนี่ยเปิดตัวในประเทศไทยนะครับก็คือ LG Curve OLED TV 2 ตัวที่วางอยู่ข้างหลังผมตรงนี้นะฮะถามว่า OLED TV เนี่ยมีความพิเศษอย่างไรนะฮะ OLED TV ย่อมาจาก Organic Light Emitting Diode นะครับเป็นเทคโนโลยีการสร้างภาพแบบใหม่นะครับซึ่งให้ข้อดีของ Plasma TV แล้วก็ LED LCD ไว้ด้วยกันกล่าวคือตัวเม็ดพิกเซลเนี่ยมันกำเนิดแสงและสีเองได้นะครับและความพิเศษของทีวี LG Curve OLED นะครับคือสับพิกเซลนะครับมีทั้งหมด4สีด้วยกันนะฮะก็ได้แก่แดงน้ำมึนเขียวนะครับแล้วก็ที่สำคัญมีสีขาวด้วยเพิ่มเข้ามาเป็น4สีนะครับทีนี้เดี๋ยวอาจจะต้องตามผมมาใกล้ๆเพื่อดูความพิเศษของตัว Curve OLED นิดนึงนะครับเริ่มแรกนะฮะอยากจะให้ดูที่ฐานตั้งก่อนนะครับตัวนี้นะครับฐานตั้งเนี่ยเป็นคริสตัลสแตนนะครับจะสังเกตได้ว่ามันใสมากนะฮะแล้วก็ตัวลำโพงเนี่ยก็คือเป็นลักษณะที่เรียกว่า Clear Speaker นะครับถึงแม้ว่าดีไซน์จะบางเฉียบเนี่ยแต่ว่าก็ยังให้ความสำคัญกับการดีไซน์สปีกเกอร์อยู่นะครับแต่ว่าที่พลาดไม่ได้เลยเนี่ยคืออยากจะให้กล้องมาดูข้างๆนิดนึงนะครับเรื่องของความโค้งของจอนะครับ Curve นะฮะเนี่ยครับหลายๆท่านจะงงนะครับว่า Curve แล้วมันดีอย่างไรนะครับก็คือในเมื่อจอมันโค้งลักษณะเนี่ยมันก็จะเป็นการให้มุมมองในลักษณะพาโนรามานะครับพาโนรามาก็คือมุมมองที่คล้ายๆกับจอโรงหนัง IMAX นะฮะที่ว่าจะโค้งสอดรับกับสายตาของผู้รับชมทีวีอยู่นะครับแล้วก็อาจจะต้องมาดูใกล้ๆถึงภาพคุณภาพของภาพนิดนึงครับอาจจะต้องซูมไปที่จอนะครับจะสังเกตได้ว่าเรื่องของสีสันเนี่ยถือว่ามีความสดใสมากแล้วก็รวมถึงสีดำนะครับคือผมใช้คำว่าดำสนิทแล้วก็ดำสงัดมากจริงๆเป็นทีวีที่ผมใช้คำว่าดำที่สุดเท่าที่เคยทดสอบมาเลยก็ว่าได้นะครับแล้วก็ตัว Curve OLED TV ตัวนี้นะครับก็คือรุ่น55 EA 9008นะฮะราคาเนี่ยเขากำหนดมาคร่าวๆแล้วอยู่ประมาณ 399,990 บาทแล้วก็จะเริ่มจำหน่ายนะครับกลางเดือนตุลาคมนี้เป็นต้นไปครับและก็มาถึงโซนเปรียบเทียบทีวีความละเอียดแบบ Ultra HD นะครับ8ล้านพิกเซลกับทีวีความละเอียด2ล้านพิกเซลหรือว่า Full HD นะครับทั้งขวามือของทุกท่านเนี่ยคือทีวี Ultra HD ของ LG รุ่น LA 9700นะครับมีความพิเศษด้วยนะฮะคือปกติเนี่ยทีวี Ultra HD TV เนี่ยมักจะใช้หลอด LED แบบ Edge LED หรือว่าการวางหลอดไฟไว้ตามขอบด้านข้างอย่างเดียวแต่ว่า LA 9700ตัวนี้นะครับก็คือใช้ Nano Full LED นะครับหรือว่าหลอดไฟLED เนี่ยโอ้หลายแผงเลยนะฮะก็คือเต็มแผงหลังจอเลยนะครับแล้วถ้าเทียบความละเอียดนะครับความละเอียดภาพเนี่ยทางโซนเนี่ยเขาจะมีแว่นขยายนะฮะเดี๋ยวกล้องซูมแว่นขยายนิดนึงนะครับจะมีแว่นขยายเปรียบเทียบกันระหว่างทีวี Ultra HD นะว่า8ล้านพิกเซลเนี่ยมันจะให้ความละเอียดกว่าทีวีFull HD ที่มีความละเอียดเพียง2ล้านพิกเซลเท่านั้นนะครับก็เป็นการเปรียบเทียบได้ดีครับเพราะว่าความละเอียดที่มันเพิ่มขึ้นมาเนี่ยก็คือ4เท่าเลยนะครับสำหรับทีวีจอใหญ่อย่าง55นิ้ว65นิ้วนะครับก็ถือว่าแนะนำอย่างยิ่งสำหรับความละเอียด Ultra HD หรือว่า 4K นะครับ ครับแล้วก็มาสรุปส่งท้ายกันสักเล็กน้อยนะครับก็สำหรับงานเปิดตัว LG TV รุ่นใหม่ในวันนี้นะครับก็มี Ultra HD TV เนี่ยมาจำหน่ายทั้งหมด3รุ่นนะฮะ3ขนาดก็คือ84นิ้ว65นิ้วแล้วก็55นิ้วนะครับแล้วก็รวมถึงเทคโนโลยีใหม่อย่าง Curve OLED TV นะครับมีความเรียกว่ามีขนาดใหญ่55นิ้วนะครับแล้วก็จอโค้งด้วยก็ถ้าท่านไหนสนใจเนี่ยก็สามารถไปดูตัวจริงนะครับได้ที่ร้านค้าตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศครับแล้วก็รวมถึงถ้าท่านไหนเนี่ยอยากจะติดตามบททดสอบรีวิวนะครับทางเว็บขอให้คำมั่นสัญญานะครับว่าอย่างตัว OLED TV เนี่ยเราจะมีนำมาทดสอบแล้วก็เอามารีวิวให้กับท่านผู้ชมได้ชมกันเนี่ยเร็วๆนี้แน่นอนครับ Pop quiz. If you were able to look back on the present from deep in the future, what age would you say we're living in? Is this a trick question? I mean, I want to say information age, but it seems too obvious. Can I say more than one age? Yeah, I think it is safe to say that we are living in more than one age. From the beginning of humanity, we've seen prevailing technologies marked with milestones, the Stone Age, the Bronze Age, the Iron Age, all occurring many thousands of years ago. Man's mastery of these materials has defined us, but by that metric, the last couple of hundred years have seen a flurry of ages.
The steam age, the industrial age, the atomic age, the television age, the space age, to name but a few. But those are not the answers I was looking for. Is that a clue? Yes, it is. I think that this age could be classified as the glass age. That's not what I was thinking. I know. So how are we in the glass age? Well, let me put it to you this way. Can you imagine a world without glass? Now, I don't want a cheeky answer. I want you to really think about it. Okay, no. I can't imagine the world without glass. Exactly. Glass is really quite extraordinary. Without it, many of our major accomplishments would never have happened. Glass has a deep and complex history, and as a material, it has properties and characteristics that we are only just beginning to understand. We look right through it and think of it one-dimensionally. Most of us think of glass as a fragile, brittle thing that, if not handled correctly, will break in a spectacular fashion. So you're going to break that to make a point? Indeed. Can I help? Yes, you can. And it's true. Our everyday common variety of glass is brittle, but it doesn't have to be that way. Glass has already altered our lives and is behaving in ways that is totally unexpected. Got it. Let's start with a history of glass. I think I can handle that. Glass as we know it is most commonly made of silica, the primary ingredient of beach sand. Mix silica with a couple of other key ingredients, heat it all up till it melts, and bang, you got glass. Humans have been making glass since ancient times, starting with beads, vessels, and ceremonial accoutrements. Glass-making techniques spread out from Mesopotamia, culture to culture, changing in incremental ways for much of the last 4,500 years or so. The Romans even had glass windows on their important buildings as early as the 1st century AD. Glassblowing was discovered around that time, and soon inexpensive and ubiquitous glass became one of the hallmarks of the Roman Empire. But no period has seen such growth in the development of glass technologies as in the last 150 years. We've been able to unlock the secrets of glass in ways that would have seemed like magic to our forebears. Nice. Thanks. So, tell me what's so special about the last 150 years? Well, several things. In that period, technology evolved at an exponential rate. With that came tools and processes that enabled advancement across all material sciences. The leader in glass material science was, and still is, an upstate New York glass company that started out in the mid-1800s, Corning Incorporated. One of their first products was a toughened glass lens for railroad signal lanterns that offered 2 radical improvements over any other lens of that time. It could be produced in a consistent color, and more importantly, it didn't break when rain hit the hot glass. This helped save lives by bringing down the number of train wrecks, but it also set a course for 160 years of innovation in glass. Of course, everybody knows about Corningware and Pyrex products too. Those innovations came from Corning during the early part of the last century. You know, I have tons of this in my kitchen. But Corning no longer makes kitchenware. They've innovated way beyond that. Let's take a look. We'll start with this. Ah, optical fiber. Right, optical fiber. This does 2 things, both astonishing. The first one is this. That right there is pure glass. A glass strand inside the cable, tightly wound around a pencil and yet not breaking. When you stop and think about it, that is a mind bender. Okay, what's the second thing? Well, it's the way the light moves through the glass. When the glass is bent this way, you'd expect light to leak out and get weaker and corrupt the data that it carries. But that's not happening. Nearly all the light entering this optical fiber is coming out the other end. So it has a low attenuation? Yeah, exactly. Very low. In the late 1960s, Corning figured out how to limit the attenuation or loss of light as it travels through fiber, even when that fiber is bent. Nice. This discovery led to the practical use of fiber as a medium for voice and data communications over great distances, ushering in an era of low-cost, high-bandwidth communications and ultimately the Internet as we know it. Wow. So just how much data can these optical fibers carry? This video playing back right here is sucking in data at around 20 gigabits per second. That is a lot of data.
Yeah, this is ultra-high definition raw video, but even in this case, the optical fiber is not anywhere near capacity. The bottlenecks are here and here, not here. The practical limit of data transport over optical fiber keeps increasing. Using today's technology, it's possible to transport more than 1 million gigabits per second, about a petabit. That'd be like downloading 17,000 high-definition movies from Netflix in a single second. That's amazing. Okay, tell me about this stuff. Well, obviously it's an optical fiber as well, but instead of sending light through one end and out the other, it emits light throughout its entire length. Cool. What's it good for? I have no idea. Okay, so I was able to seriously bend a strand of glass. Didn't break. But what do you think's going to happen when I try to bend a pane of glass? Rhetorical question. Check this out. That doesn't look like it went very well. Well, that was soda lime glass, the kind of normal stuff we see around us every day. But watch what happens next. This is glass too. It's called willow glass, also made by Corning. And it's flexible. No way! I cannot believe that is glass. Well, it is. There's no trickery here. This is glass, but it's as flexible as paper. So what kind of applications does that have? Well, that's where it gets really cool. Check this out. All right, it's looks like a piece of stainless steel. And what is this? Willow glass bonded to one side as a scratch-resistant coating? Yep. Okay, but tell me this. How is the willow glass anywhere near as durable as stainless? Well, that's a good question. Watch this. That is amazing. I cannot believe that the blade did not shatter the glass. It didn't. And that's just half the story. All right, so what are we doing? Give me that. Okay. Take this. This is heavy, man. What do you want me to do with it? I want you to drop that right on that piece of stainless steel with a willow glass on it. Seriously? Let's see what happens. Here we go. 3, 2, 1. No way! It dented it, but it didn't break the glass. That is insane. And you can attach this to just about any solid surface. Bendy, flexible, durable glass. Impressive. And characteristics you wouldn't normally associate with glass, right? Right. I like this new glass age we're in. Let's switch gears. Your smartphone. You hold it in your hand, you put it to your ear, you keep it in your pocket or your purse. It's a great everyday use of glass that you might not think about. Till it breaks. Until it breaks. I myself have shattered over a dozen of these. But you might have noticed over the years that the display on your phone has been getting harder to break. Let's go back a few years. If you'd done that to your standard 2008 phone, that's what would have happened. Not pretty. No, and that could easily happen just by keeping your keys and your phone in the same pocket. And if you then dropped that phone, well, the probability of the phone breaking was high. How high? Very high. Let me show you. Aren't you going to drop the phone? Well, sort of. Instead of dropping the phone, I'm going to drop something on the phone, this steel ball. For consistency's sake. Exactly. In this way, my phone drops exactly the same way every single time. Here we go. 3, 2, 1. Oh. I've seen you do that so many times in real life. Me too. But that was then.
this is now, thanks to Corning, we have Gorilla Glass. I'm pretty sure that's what I've got on my phone. And it's on this phone as well. I'm about to do the same test a second time. Check this out. No scratch. Not at all. Now, same drop test. Ready? Yeah. 3, 2, 1. Wow. What a difference a few years can make. Actually, Corning came up with this method for strengthening glass long ago. Gorilla Glass evolved from that process and today is found on all the best small devices like this. It's beginning to find its way onto larger format displays too. Now, it's not unbreakable. If you set out to break it, you will. But as Corning figures out ways to unlock more secrets of glass, it will continue to get more resilient. It may even get to a state where devices such as these simply don't break anymore. Oh, and by the way, Corning has just come out with a new and improved version of Gorilla Glass. Really? Yeah. Let's go deeper. Watch this. Hot stuff. Yeah, this hot stuff is your basic everyday soda lime glass. There's nothing remarkable about it except that it's white hot and molten. There we go, and I'm going to drop it in cold water. It's called a Prince Rupert drop. Who's Prince Rupert? Some Bavarian from the 1600s. He came up with this. Okay, so there's a few things going on here. The cold water rapidly cools the exterior surface of the glass, hardening it almost immediately. The interior, still molten, cools more slowly. As it cools, it contracts and attempts to pull the surface in with it, but it can't. Well, not very much. The surface is already hardened, so it gets pulled in only a little, compressing it while also creating an internal layer that remains forever under tension. It is this action that gives the glass its uncharacteristic strength. We call it compressive strength. It sounds like the same principle as how an arch provides strength in structural engineering. Yes, kind of. Now, Jamie, I'm going to ask for your help. We're going to attempt to destroy this Prince Rupert drop. I just want you to tip that hammer past its center point. Go ahead. I feel like we've been swindled. Swindled not. We have just experienced the power of compressive strength. It does, however, have an Achilles heel. Take those nippers right there and nip the backside of the tail of this Prince Rupert drop and watch what happens. Wait. Cue the high-speed camera. Okay, here we go. Whoa! That was even cooler than I thought it would be. That is what happens when you release the stress in compressive strength glass. The whole thing shatters. Spectacularly. Yes. Well, at least in that example it was. That's because the stress was so great between the outer compressive layer and the inner tension layer. That when released, it was a catastrophic result. This is Gorilla Glass. It has been refined over time, but like all Gorilla Glass variants that came before it, it is compressive strength glass. But it's not made in the same way as we just demonstrated, the rapid cooling method. No, instead, Corning uses an ion exchange process. To break it down simply, the surface ion particles that naturally form during the manufacture are replaced with larger ion particles. Once exchanged, the larger ion particles create the same sort of inward pressure that we see on the Prince Rupert drop. And with this method, they are able to control and manage the resulting tension. I think what you're saying with this process is that they're able to tune strength in the glass by dialing in the right balance between compression and tension? Yeah, that's a great way of saying it. That, and also by adding in a few other tricks that change the molecular structure of the glass. Corning is steadily moving forward towards the Holy Grail. Thin, unbreakable glass for our mobile devices? Well, maybe not unbreakable, but yes, thin and very tough. And by the way, the applications for this tough glass go well beyond mobile devices. Let's go over this way. Behold, the common automobile windshield made from regular soda lime glass. It's quite strong because it's very thick and it's laminated, which means it's two pieces of glass bonded together using resin in the middle.
And the resin does two things. It gives it added strength, and it holds the glass together on impact. You've probably seen broken windshields before. Lots of crazy cracked glass, but still mostly held together in the shape of a windshield. Like this. That's pretty cool. Yes, it is. Windshields have been made of laminated glass for the last 100 years, and they've served us well. But there is a big drawback. I think I know what you're going to say. It's heavy. Yes, very heavy. And as we strive for more energy-efficient cars and trucks, the weight of all that glass can be a bit of a problem. I have a feeling you're about to show an alternative. Yes. Take a look at this. Now, this is also a laminate windshield, but it's not one you'd find in production. It's experimental, which is great because we're going to experiment with it. It has regular soda lime glass on its outside surface and resin in the center like the other one, but this windshield has Gorilla Glass on the inside surface. Sweet. It looks thinner. Yes, it is. And a lot lighter, too. In fact, just by changing the one laminate, the overall weight is reduced by about a third. In a car, that adds up fast. Thinner, lighter, and let me guess, it's just as strong as windshield A. Well, maybe. Let's find out. Oh, goody. Okay, wait, no, you don't need the sledgehammer for this one. Put that down. Instead, you're going to shoot this windshield with an air cannon. Cool. Now, don't get too excited. We're going to have to mount this, tie it down so it doesn't wobble, and we're going to simulate a pebble hitting this windshield at a super high speed. Good enough for me. When do I start shooting? Well, before we shoot the Gorilla Glass laminate, let's shoot the regular soda lime laminate, windshield A. This way. All right, here we go. Perfect. You want to do the honors? Sure. I'll count it in. 3, 2, 1, go! Whoa! That was a lot of damage. Can we see that in slow motion? The ball bearing hits the windshield at around 120 miles per hour. This could be a stone flicked up by another car. It penetrates the exterior glass, it stretches the resin, it's slowed down a bit, but it still has momentum to break the interior glass layer, causing small fragments of glass to spray out through the interior of the car. Not good. So let's try windshield B. The Gorilla Glass didn't appear to break. The foil is intact. Let's see it in slow-mo. The ball bearing hits the windshield at around 120 miles per hour just as before. It goes through the front layer of soda lime glass, stretches the resin, but doesn't have enough energy to break the Gorilla Glass. It's not bulletproof. I'm pretty sure if we turned up the velocity, we'd breach the Gorilla layer too. But in this test, and all things being equal, it performed a lot better than the thicker, heavier soda lime laminate windshield. That's impressive. What we're seeing here is compressive strength at its finest moment. Okay, so it's lighter, thinner, and stronger. That's pretty good. Yes, it is. Can I get this on my car? Not today, but soon, I hope. Come on, though. After living through the Iron Age and the Bronze Age, you can wait a little longer. Actually, when you think about it, the application for this goes way beyond the car, doesn't it? Ah, yes. Feels good to be in the glass age. Come on. Don't touch me. Sorry.สวัสดีนะเพื่อนๆชาวไอทีทุกๆคนนะรู้ไหมว่า 4G คืออะไรนะ 4G ก็คือจีนุนจีปองจีซอนหรือกูจีดีนะโอ้ไม่ใช่ละ 4G ก็คือ 4 generation หรือยุค 4G นั่นเองนะมาเข้าเรื่องกันดีกว่า G คือ generation หรือยุคที่มีเทคโนโลยีในการติดต่อสื่อสารเริ่มมาตั้งแต่ 1G 2G 3G และ 4G กันเลยทีเดียวสงสัยกันไหมครับว่าโทรศัพท์ยุค 4G มันเป็นยังไงในขณะที่ก่อนหน้านี้ 1G 2G 3G และ 4G มันมีหน้าตายังไงกันแน่วันนี้เราจะมาไขข้อสงสัยกันเลยครับ 1G ระบบโทรศัพท์เคลื่อนที่ในยุคแรกหรือ 1G จะส่งสัญญาณในรูปแบบของ Analog ซึ่งเป็นเทคโนโลยีในยุคเริ่มต้น
จึงมีปัญหาด้านความคมชัดของเสียงและมีปัญหาความปลอดภัยที่ถูกดักฟังได้ง่ายประกอบด้วยตัวเครื่องที่ใหญ่และมีน้ำหนักมากโทรศัพท์เคลื่อนที่ในยุคแรกจึงจำกัดในกลุ่มนักธุรกิจเท่านั้นที่ต้องการติดต่องานอย่างตลอดเวลา 2G คือยุคโทรศัพท์มือถือที่มีการเปลี่ยนแปลงเป็นระบบดิจิทัลนั่นคือ 2G ซึ่งยุคนี้ทำให้เรานั้นสามารถใช้งานด้าน Data ได้และมีการใช้งานต่างๆได้มากขึ้นเสียงที่ได้ยินมีความชัดขึ้นการติดต่อสื่อสารทำได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้นเรื่อยๆ 2G จะใช้เทคโนโลยี GSM หรือที่เรียกว่า Global System for Mobilization แต่อย่างไรก็ตาม 2G ยังไม่ตอบสนองต่อความต้องการของผู้ใช้อย่างมีประสิทธิภาพมากนักเนื่องจากมีการส่งข้อมูลที่ช้ามากจึงมีการพัฒนาที่เรียกว่า GPRS General Packet Radio Service ขึ้นมาหรือยุค 2.5G นั่นเองเทคโนโลยี GPRS เป็นการสื่อสารที่เร็วขึ้นเสมือนกับใช้สายโทรศัพท์บ้านมาต่ออินเทอร์เน็ตกับมือถือของคุณนั่นเองซึ่งนั่นก็จัดว่าช้ามากอยู่ดีต่อมาก็มีการพัฒนาเทคโนโลยีขึ้นมาใหม่ที่ชื่อว่า Edge Enhanced Data Rates for GSM Evolution ขึ้นมาที่เรียกว่ายุค 2.75G ซึ่งเป็นการใช้งานกันอย่างแพร่หลายในยุคปัจจุบันซึ่งการดาวน์โหลดข้อมูลนั้นอยู่ที่236กิโลเปอร์เซกันด์ก็เพียงพอต่อการใช้งานสำหรับเว็บไซต์ทั่วไปเช่นการรับส่งอีเมล 3G เป็นสัญญาณแบบไวเลสแต่ 3G จะสามารถส่งสัญญาณได้ไกลกว่าไวเลสและใช้อินเทอร์เน็ตได้เร็วสูงสุดถึง 14.4 เมกะเปอร์เซกันด์แต่ในไทยใช้ได้สูงสุดที่ 7.2 เมกะเปอร์เซกันด์แต่สำหรับยุคนี้คือวิดีโอคอลเพราะสามารถส่งทั้งภาพเสียงและข้อมูลได้พร้อมๆกันจึงใช้อินเทอร์เน็ตที่มีความเร็วสูงจึงทำให้ยุค 2G มาถึงทางตันสำหรับเทคโนโลยีที่ใช้ในการติดต่อล่าสุดนั่นก็คือ 4G หรือเทคโนโลยี LTE นั่นเองเทคโนโลยี 4G หรือ Fourth Generation เป็นเทคโนโลยีการสื่อสารไร้สายความเร็วสูงที่ถูกพัฒนาให้สามารถรับความเร็วสูงสุดได้ถึง100 เมกะเปอร์เซกันด์เลยทีเดียวซึ่งเร็วกว่า 3G ที่มีความเร็วแค่ 14.4 เมกะเปอร์เซกันด์ซึ่งรองรับอุปกรณ์ที่มีอยู่2แบบด้วยกันนั่นก็คือ 4G ที่ใช้เทคโนโลยีแบบ WiMAX ซึ่งใช้งานอยู่ในประเทศอเมริกาแบบที่2เป็น 4G ในแบบ LTE ซึ่งได้รับความนิยมในแถบยุโรป LTE นั่นคือ Long Term Evolution หรือ 3.9G ซึ่งเป็นโครงการของระบบสื่อสารโทรศัพท์มือถือซึ่งถือเป็นก้าวสุดท้ายของการพัฒนาเป็น 4G โดยมีเป้าหมายในการออกแบบให้สามารถส่งผ่านข้อมูลได้มากขึ้นและเร็วขึ้น LTE ได้มีการเปิดตัวในชื่อโทรศัพท์มือถือ 4G ในสต็อกโฮล์มและออสโลในวันที่ 14 ธันวาคม พุทธศักราช 2552 โดยพัฒนาเพิ่มเติมจากระบบ UMTS ของระบบ 3G นั่นเองว้าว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 ครับก็จบกันไปเรียบร้อยนะครับสำหรับ2อย่าง The Best Top 10 Smartphone นะครับแล้วก็ Top 10 Technology in 2014 นะครับโอเคก็จบกันไปเรียบร้อยนะสำหรับ2อย่างสำหรับวันนี้นะพวกเราชาวมายาทีก็ต้องขอลากันไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับเจอกันคลิปหน้านะครับจะข่าวจันทร์สุดาหรือเปล่านะครับต้องไปชมกันนะมีอีกหลายรายการที่จะมาในปีหน้านี้นะครับก็สุขสันต์วันปีใหม่เดี๋ยวเราจะมีช่วงรายการพิเศษในวันปีใหม่แล้วก็คริสต์มาสให้ชมกันครับสำหรับวันนี้พวกเราชาวมายาทีนะครับผมนนท์ตากล้องส่งเสียงหน่อยลุกส่งเสียงหน่อยสวัสดีครับหน่อยโอเคนะครับก็อยู่ด้านหลังอยู่แบ็กอัพนะครับโอเคก็สำหรับวันนี้พวกผมและพวกเราชาวมายาทีก็ต้องขอลากันก่อนเจอกันสัปดาห์หน้าใช่เจอกันคลิปหน้าชอบกดไลค์ไม่ชอบกดไม่ไลค์นะครับอย่าลืมกด subscribe ด้วยสำหรับวันนี้พวกเราต้องลากันไปก่อนเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับสวัสดีครับ